om kote kong biak uh Pa Pasian, tu zingsang nangmah biakpiakna hong kipan thei dingin ah cidamna nong pia a, thahatna nong pia a, nangmah phatnopna lungsimte nong guan a, tuni-in Topa a hih theih bangbangin ah Topa nangmah phatnate hong kipan ding ka hih manun na Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat ta in. Amen. Tua bek tham loin a sun tawntung nong ompih lai ding a, kote nong makaih ngiat ding Jesu Khrist min tawh hong ngen ngiat ding Topa, na ompihna hong ngen ing. Ka Topa Jesu min suang kong ngen, vanam kote biak Pa Pasian aw. Amen. A masa in ah ei lamah Pasian a cih tawh Pasian phatna nei ni. Ne lo lo ve. Mai pai lo ci hiah. Hello, check. Hey, hello, hello. Ding ngeingai ni guai. Ei, bek a ding ni guai. Pasian min phatna din kawm mah sa in sa leng. Kei bang tha ngah pawl ni, kei tawh nong kipat khak bawl leh. Maw taw, din kawm mah sa in phat ziahziah ni, a hi thei teng maw. Topa sung nuam un. A hehpihna phat un. Amen. Hong hencip khempeuh phelkhia ding. Bang ci leh si tawh hong tan zo hi. Launa om nawn lo hi. Topa sung nuam un. A hehpihna phat un. Hong hencip khempeuh phelkhia hi. Si tawh hong tan zo, lau nawn peuhmah kei un. Jesu a deihna teng cing hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding? Topa sung hat un. A thahatna suang un. A thahatna suang un. Nisim thumanin citak ni. Nisim thumanin citak ni. Siatna'n hong nawk ciang thuman a ding kip un. Siatna'n hong nawk ciang thuman a ding kip un. Amah i tha i bukna hi. Amah i tha i bukna hi. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding? Topa thu muang un, a ciampel ngei lo hi. Khrist sungah amen i khin ta. Lei a bei zongin, a thu a bei lo ding hi. Lei a bei zongin, Lai Siangtho in gen khin zo hi. Lai Siangtho in gen khin zo ta. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo ding? Topa sung kip un. A muanhuai sungah tawntung nuntak kipatna hi. A thanem pen zong a khut sung panin ah kuamah in sut zo lo ding hi. Amen. Kuamah in sut zo lo ding hi. Ei lamah Pasian. Ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang Pasian ei lamah hong pang leh kuamah in i nang pang zo lo ding hi. Amen. Nuntakna huihpi nun ciangin, si ding cih ngaihsunin na lung a kiat ciangin bang ci a leh, thupha khat nungah thupha ngaihsun inla, Topa in tampi hong pia thei na thei ding hi. Nuntakna tuipi tungah huih nun ciangin, si ding cih ngaihsunin na lungkiat ciangin, thupha khat nungah thupha na ngaihsun la, Topa in tampi hong pia na thei ding ta. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pa tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Lungmanna vandik bangin na thuak ngei hiam? Singlamteh hong puasak in a gik thei hiam? Thupha khat nungah thupha na ngaihsun leh, nisimin a tawntung la sa ding hi. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Midangte a sum a pai na et ciangin, Jesu kiangah na deih ding sum ngaihsun in. Vantung khua sungah na omna inn hi zong, kuamah in lei zo kei sungah om ding. Amen. Halleluiah. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Tua hi ciangin, tua hi ciangin, gal kido laitakin Pasian in na khempeuh uk hi. Lau kei in. Amen. Vantung mihingte in nang kiangah om hi. Lampi tawp dongin nang a hong huh ding hi. Tua in Topa hi. Amen. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia hi thei ta in. Thupha khat nung a khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta hi. Amen. Halleluiah. Amen. I biak Pasian in minthanna vangliatna khempeuh tang ta hen. Amen. Kipatna thungetna nei ni in ah, kipatna thungetsak dingin ah, hiah U Tuang maw, U Ciam Tuang sam ni. Thungetna nei ni leh, van a sang bel a kong biak Pa Pasian aw, hunte khat khit khat nong gualzawh pia, tuni in zong a thak in ah nangmah biakpiaknate nei kik ding ka hih manun Topa, a kipat pan a tawp dongin na Kha Siangtho nong ompih ta in ci-in hih thu teng khempeuh ka Topa Jesu min suan kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Guai a kiza hia, kei bang za pha lo ka hi. Halleluiah. Mate, i thangkhoi awte sal khei ziahziah dih ni. Kei bang ka gawlna lua kisa. Tu-in ah la hoih mahmah tampi tak i zak khit tak ciangin ah i hunte kipan nuam kik i hih manin ah a dang mate, Pasian thu lam tawh zomto zel ni in ah, hun zang ding pa i Lai Siangtho bulphuh simna khat nei masa ning maw? Peter masa a lian 4 a neu 17. Tu-in thukhen kipan hun ding hong tung ta-in, Pasian mi eite tungah hong kipan ahih leh Pasian kiang panin a hong pai lungdamna thu a um lote adingin bangzahin lungkhamhuai ding ahi hiam? I zak kammal ciat a telsiam ding le mailam hunah a nuntakpih thei dingin mimal khat ciat Topa'n thupha hong buaksuk ta hen. Kipatna thu ngen khin i hih ciangin ah tu-in ah la hoih mahmah khat ngai ni in ah, Lawmmang Tawngtung panin ah la khat ngai pak ni. Lungdam. Guai, tua kong sak ding pen la thak hi in ah, ken zong ngah man keng in ah zong khial mai thei tak maw? A hiang in ah, Topa min ka phat nop man hi cih theisak nuam ing. A bang hang hiam cih leh tua la pen hih sanno maw, sanno ten a khoi hong puak tua sung pan a, ka u Sawmtawng i a sak khat hi in ah, tua pen la thak ahih mah bangin ken zong ngah man nai lo. Ka ngaih zong sawt nai lo. A hiang in ah, amau i la zong tampi tak hoih, hoih sa ka hih manin zong tha ngah tham. Tua ahih manin ah tua teng lakah kicinna om ta kei mah leh, hong sa ning hing cih hong theisak ing ei. Kei hong bawl hong neipa cih tawh hong phat ning ei. Pasian eite tan ciat ding thupha hong piaksak hen la. Tua khui zong san note hong puak tampi tak om lai hi maw, tua a phapha in ah theisak a ngei, tha pia ciat ni in la amau tua sumte pen a ip sungah koih lo dingin ah Kawlgam ah siate panpihna zang kik ding cih ahi min ah tua pen lawphuai mahmah hi maw, tua pen a thakin ah kirimai kik hang ei maw, lungdam mahmah ngei. Guai siam Isaiah. A sapa la siam, a la mal la hoih mate. A khui zong den ken velvel in la nai lo deuh mate. A la nuamten la thei ziahziah ding hi cih hong theisak phapha lai ngei. Lungdam mahmah ngei. Tu-in ah thuzaksakna tawm khat maw. Hiah Bible study nei ding, neih nading om ahih manin mate, kituiphum dingte le youth-te maw, Lai Siangtho tentan a kah nuamte, youth-te mate, a kumin ciangtan lo youth ahih nak leh, hiah Palm lamah siapan thu hong hilh ding cih, hiah siapa nung na na zui vo, tua hong zasak pak ing ei. Sia Mangpi in Bible study hong pia ding maw. Kituiphum dingte zong, a kituiphum nuamte zong na na pai pah vo guai. Bible study hih Lai Siangtho thusinna ngai nuamte zong pai ding maw, khangnote. Tua hong zasak phapha ing ei. Tu-in ah hih Pasian thu tawh hong makaih ding Sia Khaipi i sap nadingin a guai khut beng ziahziah ni. Tun Sia Khaipi a sam hi pah ni. Hai le, khangnote na siapa na zui vo maw? No a tuam, ko a tuam maw? Ko hiah uliante na a thu tuam na sin ding, naupangte na thu tuam na sin ding maw? Ina, ok, mi bei hau ke hang e, hau ok. Hai le, i vekin ah good morning ci-in no sia ding e. Good morning. A masa in ah, hiah special guest khat deih pakin maw, hiah hong meiset pak ning maw, ka lawm Sawm Boih maw. Ina tua ka zin tun nau hi na, hong din sak, khut na pet sak vala guai. Den ciang na no set ngai ngai vu. Ama pen tua tak a delay om maw. Ina Bethel Mission Church mate. Tua pawlpi om hi na. Tuni thu ngai dia ka zon ngiat hi. Ina den ciang lawmte zong tung kha thei mah in ci. Hai le, tuni i thugen ding kipan pah zatzat ni maw. Ina zan ni ina, hiah Sia Lian Pu te, Sia Kim Sing te, Pastor Mangpi ten zong tampi tak hong gen khin maw. Ina, amau pen bang ci ding hiam ciah, ka ma ding hong patsak ci mai ni maw. Ka ma ding hong patsak ina. Tuate tawh kisai, tua tawh kisai zong tampi tak hong pah kik ding mai hang ina, a tisa ei pai nawn lo ding maw. Ina tawm cilik khat, hun a sawt a le zong thaithak khawng zong hih zel ding a maw. Thaithak khawng zong hih zel ni maw. Ina lungdam ei, Topa na, 2025 kum hong ompih ina, 2026 mate, tuni a ni nih ni cidam ludam taka hong zang theisak bek tham lo ina, i khawmpite zong mate bangmah buaina om het lo ina hong kipansak thei manin lungdam ung, lungdam hang ei. Ina, ok, kipan pah zatzat ni maw. Tuni pen, na khawh lo ka point a. Oh, sorry. Ok. Tuni hih bangin a hun ka ngah theihna pen lungdam mahmah ing ei. Ina a diakdiak a hiah, oh. Hello, hello. A lai sai. Vanleng tuang ding mah bang hauhau keng e. Ka aw bang ngaih kei ve. Zang ngei lo kei ca excite kei ngei guai. Ok. Tuni hih bangin a hun hong pha pia a masa in a biak Pasian tawh lungdam ko ing maw. A nihna ah, hih bangin a thugen theihna hun hong pia Sia Lian Pu ahi zongin a Adelaide pawlpite maw, tungah zong lungdamna hong ko masa nuam ing. Ina hih banga pawipi om ding cih pen maw, a baihsan hi lo mate, sum tampi tak bei, hun tampi tak bei mate, a paite mahmah zong mate, gimtawl ahi zong mate, sum le pai tampi tak bei, thaman omsak ding e maw, thaman omsak ding. Cih tua a masa in ah kigen nuam masa hang ei. Kha le tuni pen i gen ding, i kikup ding, i lunggulh in ah bang hiam cih leh pre-advance investigative judgment maw. Pre-advance investigative judgment hi in ah, ei pau in bel dawpkholh thukhen ci maw. Dawpkholh thukhen sangin ah kei bang sittelna thukhen ci leng deih zaw se kai ve. Investigative cih ciang maw, sittel. Tua topic hi ding hi. Ina i lesson outline ding pen Lai Siangtho tungtawn in ah, ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah historical cih ciang tangthu, leitung tangthu tungtawn in ah en ding hi hang maw. In Lai Siangtho sung i et nadingte pen Daniel lian 7, Daniel lian 8 a neu 14 cihte maw. Hebrew lian 8 a neu, Hebrew lian 8 a lian 9 a lian 10, Mangmuhna 14 cihte en suk ding hi hang. In hih investigative judgment, dawpkholh thukhen, sittelna thukhen tawh kisai in ah ei Seventh Day Adventist te in ah upna guipi 28 sungah 24na a om hi maw. 24na a om hi. In ahi hangin ah Lai Siangtho sungah hih dawpkholh thukhen, sittelna thukhen cih bang kigelh lo ahi ve. Ahi hangah bang hangah en tua um hiam cih tuni tawmcik le khat kikum ding maw. In hih tengah Ecclesiastes in ah, Thuhilhsia lian 12 a neu 14 ah bang ci hiam cih leh, mi khempeuh in a gamtatna tawh kizui a thu kikhen ding mate. Simtham ahi zongin ah, simtham lo ahi zongin ah, thukhenna om ding hi ci. Sorry peuhmah ei, tuni pen ken na khangnote om ding sa in ah Manglai na koih e maw. Tua ding sa leng Zolai na koih ding e maw. Ina khangnote usapi pian kei ciang ken Manglai na koih kha e maw. Tua hong maisak vo. Ok, tua khit tak ciangin ah Topa Jesu mahmah in zong bang ci, hun nunung ni ciangin ah tahum le tang khen ding hi ci mate. Tua khit tak ciangin ah Mangmuhna a lian 22 a neu 12 sungah zong bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in ah na thaman ding uh kong pua ding hi ci. Thaman cih tak ciang bang ci, thukhenna om cihna mate. Ok. In hih tengah Peter masa lian 4 a neu 14 den a, hun ukpa hong sim mah bangin ah, Pa Thang hong sim mah bangin ah, hih tengah bang ci hiam cih leh, tu-in thukhen kipan hun ding hong tung ta in, Pasian mi eite tungah hong kipan ahih leh, Pasian kiang panin hong pai lungdamna thu a um lo mite adingin bangzah in lungkhamhuai ding hiam? Hih tengah i et dingah bang hiam cih leh, thukhenna hong tung ta hi ci. Kuate tungah hong tung ta hiam cih leh, Pasian mite tungah ci se hi ve. Khel na sa uh hia guai? Pasian mite tungah thukhenna tung cih bangbang guai. Thukhen, thu kikhen le pen hih tengah migilote, damiah gutate tung bek a thu a kikhen hi lo hi a le mate guai. Aina. Bang hang Pasian mite tungah thu kikhen a le guai, hong dawng di sin uh a le guai. Bang hang Pasian mite thukhen kul, migilote tung bek a thukhen ding hi lo maw le guai. Judgment in the house of God ci mawk ahi ve. Om nia. Bang hangah Pasian mite tungah thu kikhen lai zang? Pasian it taktak maw, it taktak lo mate. A dang om lai nia. Koi hih pen preaching hi lo ei maw, wa seminar maw. Kidawng thei ziahziah. Ok, den ciang kidawng ni maw. Hih tengah Mangmuhna lian 12 a neu 10 ah bang ci hiam cih leh, Satan is the accuser of our brother who accuse them before our God day and night. Sun le zan a accuser, mi mawhna a kawkkawk Satan hi ci ve. Right? Pawlpi sung khawng ah mi mawhna khawng a kokkok na om hiam? Na om khau na. Mi mawhna khawng a kokkok. Ina, bai a, siate makaite ve i ginat lohna teng khawng gengen cih khawng na om na hiam gai? Mate, tua dan khawng i om a leh hiah Satan zong tua bangmah hi ci maw? Satan pen bang ci? Mite i mawhna kokkok pa hi ci. Tua hi ciang bang ci, Pasian in ah, ken a bang hiah, U Dal Boih bang gupna ngah ding ci ni maw? Satan in, a tangval a tua ci hi lo maw, ci a kawk ahi mawk ahi ve. Tua ci, tua ci, tua mun ah tua teng gamta hi, ci a kawkkawk. Satan in kawkkawk ahi ci a bang ci, Pasian in ah bang ci. Ei, tuni a kipan in ah U Dal Boih pen Jesu Khrist, Jesu sisan tawh a mawhnate mai hi, gupna ngah ding kitan hi, ci a thukhenna om kul e maw? I tel hia? Declare ci ngia kul hi mawk ahi ve. Dik hi cihna pen a ci ngia kul Pasian in ah. Tua hi ciangah tua thukhenna om hi mawk ahi ve. In hih tengah, to demonstrate God's justice and mercy ci maw? Pasian i thumaanna le hehpihna pen universe bup mai-ah tangko khiat kul, lahkhiat kul mate. Bang hang hiam cih leh den a bang ci, Satan pen mi mawh kawkkawk pa hi ciangah bang ci, Pasian in, hih tengah ka midikte om hi, amaute pen gupna ngah hi, ka sisan tawh ka tankhin hi, ci-a tangko kul, demonstrate, lahkhiat kul mate. Tua khit tak ciang na man in ah, to determine who will receive eternal life at the second coming ci maw? Determine. Sittel kul, kua tengin gupna ngah ding, nuntak tawntungna ngah ding, Topa Jesu nih veina hong pai cianga. Bung le benga Topa Jesu hong pai cianga, koi nang, na mawhna teng ci ni na, hong, bai a, hong sittel sansan ding, ei nang gupna ngah ding kilawm a ci pai to. Ei nang, na cian lo cih bang sansan hi lo ding maw ne. Aman vantung gama bang ci, gupna ngah ding khempeuh investigative cin. Thukhenna na nei ding a, aw, nuntakna laibu sunga a mawhna maite pen na khum ding, nuntakna sihna laibu sunga bang ci, mawhna mai lote na khum ding. Tua tawh aman khit tak ciang aman ready ei cihte hong paisuk ding, a la ding. Tua dinga thukhenna om ahi ve. Tua khit tak ciang bang ci, to vindicate saints before the universe. Universe, tun hih leitung ni a zang leitung kua hi ve maw? Hih ni pen aksi khat a kisam, a kisim ahi ve, scientist te genna maw. Tua bang aksi dangte, kupai a lei zong a nei dangte zong leitung dang na nei, tua tengah mite, mihing om hi ci maw. Tuate universe bup mai-ah mi siangthote pen dena ka cih dan a mah a tangko ding mate, tangko khia ding. Tua pen, tua hanga hih thukhenna kisam hi cih pen maw? Tuni a gen ni hiang. Inah hih tangah a Lai Siangtho sungah thukhenna tawh kisai en suk pah leng hih tangah, Noah hunah thukhenna mate, tuicin tung, Sodom tungah thukhenna, mei tawh kihal. Israelte tungah thukhenna, Babylon a saltang mate, cihte kimu thei maw? Tua khit tak ciangin ah judgment on the cross ci, singlamteh tungah thukhenna. Singlamteh tungah thu khen, thu kikhen cih na zang ei uh hia guai? A zang ei teng khut lam sim a lo. Ok, singlamteh tungah thu khen cih khat maw? Bang a le hong nong gensak thei dia. Wa, ka nu nu zen maw? Singlamteh tungah thukhenna bang thu kikhen a le? Lote thukhenna hi pah lo maw? Ok, lungdam ei. Singlamteh tungah amah hong sihna um le um lo, a sang le sang lote maw? Ok. Tua pen den ciang pai in cin maw? Singlamteh tungah thukhenna bang hiam cih leh, hih tengah Johan lian 12 a lel 31 ah hih tengah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, now is the judgment on this world, now the ruler of this world will be cast out ci lian ahi ve. Hih leitung a ukpa pen bang ci, tua tungah thu kikhen hi, amah pen kilawnkhia ding hi. Johan lian 16 neu 11 ah bang ci, the ruler of this world, hih leitung a ukpa ci, Satan pen bang ci, has already been judged. Amah tua thu kikhen ta hi. Tua khit tak bang ci, condemn. By Jesus' work on the cross. Jesu singlamteh tungah a sihna hangin ah amah pen bangci, hih leitung ukpa ahihna pan a za khia ta, kihawlkhia ta. Leitung piancil bangci, leitung uk ding a kua ki-uk a le, kua tavuan kipia le? Adam, aina, Adam in kua tungah aana pen na transfer? Satan tungah. Tua ciangah Satan pen leitung uk him ming mek ahi ve. Tua ciang bangci, Topa Jesu leitungah, singlamteh tungah hong kikhai takte bangci, amah pen a za khia ta mate. Aina, tua lang mate. Ina hih tengah personal judgment dena hiah, Nu Zen hong gen maw. Singlamteh tungah Topa Pasian Tapa pen Jesu Gumpa Honpa i upna tungtawnin eite na bangci, there is no condemnation. Mawhsakna thuak lo ding hi uh teh ci zen ahi ve. A lungdam huai dan maw. Tua khit tak ciangin ah hih tengah en suk leng, thukhenna tawh kisai in ah, thukhenna i cih tak ciangah pen, nam 4 bang na om maw, Lai Siangtho sungah. Ina hih tengah pre-advent judgment ci-in ah Topa Jesu pai ma dena i gen sittelna, thukhenna, dawpkholh zong kici thei maw. Tua khit ciangin ah tua pen investigative ci. Sittelna. Tua khit tak ciangin ah second advent, Topa Jesu nih veina hong pai tak ciangin ah executive judgment ci leuleu. Tua pen, tua investigative tun gentehna bangah hih court khawngah thu a kikhen tak ciangah pen amau, mawh maw mawh lo cih pen investigative nei phot e. Thu sittelna maw. Investigative. Tua khit tak ciang bangci, mawh mai a cih leh executive cin order pia in ah thong kum a za kia ding mate. Kum 4 kum 5 maw, kha 6 maw cih order ciah e. Tua order a ciah pen executive kici maw. Tua ciangah investigative sittelna thukhenna om in ah tua khit tak ciangah nih veina hong pai tak ciangah tua pen order kiciah maw. Tua khit ciangin ah vantungah kum 1000 sung sittelna thukhenna om leuleu, tua khit tak ciangin ah final judgment ci-in ah leitungah executive om leuleu maw. Tua teng li. Tun hih tengah pre-advent pen bang hiam cih leh vantungah hi ding maw. Tua khit tak ciang dena i cih dan mah sittelna om ding. Tua pen kuate tungah kisittel ding hiam cih leh concerned righteous, midikte, Pasian mite, dena, Pasian mite tungah thukhen kipan ta hi a cih pen ahi ve. Hi in ah, tua pen, Topa Jesu nih veina hong pai tak ciangah pen executive cin order kician aman bangci reward righteous ci leuleu. Midikte a ngah ding, thaman hong pia ding, vantung hong la to ding. Tua pen executive kici maw. Tua khit tak ciang vantungah kum 1000 mang leuleu ding in ah investigative om leuleu ding, investigative judgment cih ciangah sittelna maw. Kuate tungah sittelna om leuleu ding hiam cih leh concerned unrighteous ci-in ah midik lo, migilote tungah thukhenna om leuleu ding. Tua pen bang hiam cih leh review of loss ci-in ah gupna a ngah lote review kikna. Gentehna bangah i pastorte i muan mahmahpi ahi zong i unau sanggamte gupna ngah lo om ding e. Aina, tua hun ciangah bangci, bang hanga hih ka sanggampa, ka sanggamnu, ka nu, ka pa in gupna ngah lo hiam ci-a question kidong thei, review kikna om ding. Tua pen sittelna maw, investigative om leuleu. Tua khit teh tua munah answer i dot nop khempeuh kidot, aw, amau tua banga gamta ahih manin ah, gupna ngah lo hi ci hong kiphisin ding maw. Tua teng pana kum 1000 man khat khit cianga leitung hong tuaksuk kik ding in ah, final executive judgment ci-in ah, a tawpna thukhenna leitungah hong om ding. Tua tengah migilote hong thokik ding in ah bangci, van pana meikuang kia ding in ah amau pen permanent mate, a tawntungah om ngei nawn lo ding a, mei tawh kihal ding ci. Tua pen sin destroy ci-in ah executive righteous, executive judgment final maw. Tua pen kuate tungah thukhenna hi ding hiam cih leh reward unrighteousness, migilo, gupna ngah lo mite tungah thukhenna a tawpna hi ding maw. In ah tuni a i gen ding pen hihte hi lo in ah pre-advent judgment mate, Topa Jesu hong pai ma thukhenna, sittelna thukhenna tawh kisai a gen ding hi hang maw. In ah tua khat tengah pre-advent, second advent, tua khit ciangah millennium om in ah final om maw. In i et tak ciangah bangci, executive ci-in order a kiciah ma bangci, sittelna thukhenna na om zel mate. Midikte pen vantung a kilak toh ma a, sittelna na om. Tua khit tak ciangin ah migilote pen a kihautum mah in ah vantungah kum 1000 sung sittelna om leuleu mate. In a order pattern pen en leng pen sittelna om, tua khit ciang order pai, sittelna om, order pai mate. Pasian i thukhen dan ding, kalsuan dan hi dan hi ve. Lamdang mahmah maw. Tua khit tak ciang ei tengah, den a i gen pen maw, execution om ma pen investigation om den maw. Order a kichah ma sittelna om den. Ina, hih thukhenna pen khat, hun khat thu a man hi lo maw, process in a kizomzom to. Cih pen Lai Siangtho zong kimu thei maw. Den a i sim mah bangin ah, mi siangthote, Pasian mite tungah sittel thukhenna kipan khin hi ci-in ah Peter in na gen maw. Ina Daniel lian 7 a neu, Daniel lian 7 sungah i vantung court om, vantung thukhenna a omna lam, a omna thu na gen ahi ve. Ina, hih tengah, hih lim maw, vantung thukhenna. In, hih bel AI tawh ka generate hi ina, Daniel lian 7 sung court scene hong generate in ka cih leh hih dan hong suahsak e maw. Ina, a Lai Siangtho sungah river of fire ci ciangin, hiah, a Pasian tokhom tung pana river dan a fire hong koih maw. Ina, AI tawh ka bawl hi ina, ka generate sak maw. Ok, vantung tokhom hih thukhenna laibute kilem, Topa Jesu om mate, Pasian vang cih hong om hi. In tua leh hih thukhenna pen ei pawl in bang hangah hih pre-advent judgment ci-in ah sittel thukhenna, dawpkholh thukhenna pen i upna sungah koih hiam cih tua background tawm khat en suk ni maw. Ina hih tengah Daniel lian 8 a neu 14 sungah hih tengah bang na ci hiam cih leh, "For 2300 days, then the sanctuary will be cleansed, shall be cleansed," ci maw. Ni 2300 khit ciangin ah biakinnpi kisiansuah ding hi ci-in ah, Lai Siangtho sungah na gen maw. In tua pen hih tengah, 1880 kim ci ni maw, 1830 pan, 1840 kim pana hih Baptist, hih pa pen William Miller kici in ah, amah pen tuiphumte maw, tuiphumte hi in ah, tua lai-ah pen amah hih ei Seventh Day Adventist cih khawng om nai lo e. Seventh Day Adventist pawlpi cih bang om lo. Hih lai-ah maw, Seventh Day pastor, lay preacher ci ni maw, thugen sia khat hi in ah, aman Lai Siangtho a simna tungtawn in ah hih 2300 thu hong kan, hong kan tak ciangin ah, 2300 a bei khit tak ciangin ah, biakinnpi kisiansuah ding a cih pen, tua biakinn a cih pen leitung hi ding hi, Topa Jesu nihveina hong pai ding hi, meikal le meikuang tawh hong hal ding hi, thu hong khen ding hi ci-in ah a na gen ciangin ah, mi tampi tak America taih sungah khanglo in ah, mate, Mangmuhna sungah a gen mah bangin zania zong kigen khin mate. In a zak laitak uh a pen khum mate, ahi hanga hih a ni a tuat ni ciangah pen hong pai lo. Hong pai lo tak ciang bangci amau lungkia. Tua pen Mangmuhna sungah a gen kholh mah bangin ah, na nek ciangin a khum ding hi, na gil sungah, ahi hang na gil sungah tun ciang kha ding hi a cih pen maw. Hi in ah, hih William Miller in ah bang dan a hih ni 2300 pen bang dan a aman na interpret ci ni maw, na translate, na bata pian hiam cih leh, ni khat pen kum khat a na bata pian maw, genkholhna. In 2300 a kipat hun pen BC 457 kum hi in ah, 2300 a cin kum pen 1844 kum, tua in ah aman hong na tuat to hi. In hih tengah tawmcik le khat en suk ni maw. In ah, ok, hiah zong ei lai lo min maw, den ciang hih en masa ni maw. Tua khit ciangin ah hiah BC 457 panin ah ni 2300 pen kum 2300 a i tuat tak ciangin ah, 1844 pen kum 2300 a cin kum suak maw. In ah, hih tengah bang hanga Daniel a lian 8 sunga 2300 khit ciang biakinnpi a kisiansuah ding hi a cih pen, bang hang en BC 457 pana pan i hiam cih tawmcik khat en suk ni maw. In hih tengah Daniel pen, Daniel lian 8 pen Daniel in ah mangmu ahi ve. Mangmu cianga Tua a mangmuh hun pen BC 551 maw. Ina Belshazzar kumpipa Babylon man lai hi inah. Ahi hang Daniel lian 9 pen BC 538, 37 kum pana kipia kik pan ahi ve. Ahi cianga kum 12, kum 13 bang kihal ci ni maw. Daniel lian 8 a mangmuh le Daniel lian 9 a mangmuh kum 13 bang kihal. Daniel lian 8 sunga ni 2300 khit ciang biakinnpi kisensuah ding a cih pen Daniel in zong a lungsim sungah ngaihsunsun, bang ahi tam maw, bang ahi tam maw ci ngaihsunsun, Pasian tungah zong thu ngenngen ci ahi ve. Hih mangmuhna nong piak pen tel zo keng cia thu ngenngen hi ci. Tua zawh kum 12 khit tak ciang bang ci, vantungmi Gabriel in Daniel tungah mangmuhna pia kik in, tua pen Daniel lian 9 ahi ve. Daniel lian 9 ngat maw. In Daniel lian 9 pen Daniel lian 8. Hi tangah Daniel lian 9 a neu 22 ah bang ci hiam? Now, I'm now come forth to give thee skill and understanding ci ahi ve. Tu inah na theih zawh loh, na tel zawh loh pen hong gen dingin hong pai hing ci ahi ve. Tua a cihnopna bang ci, Daniel lian 8 a neu 44 sungah ni 2300 pen tel lo ahi cia, tua thu hong gen ding hong pai hing cia vantungmi in a gen kik ahi ve, Daniel lian 9 sungah maw. Tua tak ciangah tua ni 2300 thu bek na gen nawn lo inah bang na gen beh hiam cih leh Daniel a lian 9 a neu 44 sungah kal 70 thu na behlap suk e. Daniel, vantungmi in na gen beh maw. Ei, tua hi leh na mite a ding inah 70 weeks, kal 70 determine, kitatmat hi ci. Kitatmat a cih tak, hi tangah determine a cih tak ciang bang ci, cut off, zania Sia Lian Pu in zong gen khin maw. Cut off ahih kei leh allotted ci inah. Tua ni 2300 Daniel lian 8 sungah na mangmuhna sung pan inah hih kal 70 pen Jew mite a dingin ci, thy people ci, na mite a dingin ah kituam koih hi cia na gen ahi ve. Determine cih tak ciang allotted, cut off kici maw. Tua ciang bang ci, ni 2300, kal 70 pen a ni a i tuat ciangah bang ci, ni 490 suak mate. Tua ni 490 pen ni 2300 khit sung pan inah Jews mite a dingin kilakhia hi a ci nuam ahi ve. Thy people cih tang Jews te cihna mate. Zania zong gen khin. Tua khit tak ciangah bang ci, bang hun pan kipan ding cia le, tua ni 2300 pen Daniel lian 9 a neu 25 ni ah, from the going forth of the command to restore and to build Jerusalem. Jerusalem lam kik kipat a kipan, decree a kipiak kipan simto ding hi teh ci ahi ve. Ai a Lai Siangtho sungah bang ci, 457 BC cih bang a kigelh lel lan na. Kigelh lo mate. En koi banga thei, tangthu kan ei mate, history kan. History a kan cianga, kumpipa Artaxerxes inah Ezra a lian 7 sunga, den na biakinn uh lam kik vo, pai vo, na khua uh ah ciah kik vo a cih tak cianga pen decree pia maw. Tua kuma kipan sim ni, sim in ci ei cianga vantungmi in 457 BC pen en a la ahi ve. In hih tengah 457 BC ah Daniel, bang ia, Jerusalem biakinnpi lam decree kipia. Tua khit tak ciangin ah AD 27 ah Topa Jesu tui kiphum, 31 ah si, 34 ah Stephen suang tawh kideng maw. In hih tengah tawmcik le khat en suk lai. Kal 60 le zania Sia Lian Pu in zong gen khin maw, tawmcik le highlight kik pak ni maw. So, kal 60 le kal 9 a cin tak ciangin ah Messiah sathau kinilh ding hi ci-in ah Daniel lian 9 neu 25 kihilh. Sathau kinilh cih ciangah Topa Jesu tui kiphumna genna maw. Tua mah bangin ah BC 456 panin ah i sim toh tak ciangah kal 69 pen a ni a tuat leng ni 483 hi-in ah, ni khat pen kum khat in ah sim ding hi teh ci-in ah Ezekiel a lian 4 a neu 6 te, mate, Gamlak Vakna a lian 13 ahi a. Den ciang 14 ahi a. Gamlak Vakna a lian 14 a neu 31, mate, tungah zong gelh. Den ciang gen kik ning ei. Tua tengah zong ni khat pen kum khat in, genkholhnate ah ni khat a cih ciangin kum khat in na sim ding hi a cih ciangah, en BC 557 panin ah i tuat toh tak ciang kum 483 cing to e, AD 27 pen Topa Jesu tui kiphum kum pen maw. Tua khit tak ciangin ah a kal tawpna, Jew mite a dingah a kikoih kal khat a cian lai, kal 70 lakah kal khat a cian lai i a laizangah Topa Jesu hong kithat ding ci ahih manin ah AD 31 pen Kal khat ah ni 7 om in, ahih manin ah tua ni 7 pen kum 7 in sim leng, kum 3 le lang khit teh, Topa Jesu tui kiphum khit kum 3 le lang khit teh singlamteh tungah hong si maw. Tua khit tak ciang AD 34 ciangah Stephen suang tawh hong kideng lum. Bang hiam cih leh aman Topa Jesu thu gen ahih ciangah Jew mite in Topa Jesu sang lo. Na nia a nial teitei ahih manin amau adingin a kisehsaksa, ni 2300 sung pana a kisehsaksa ni 490 pen cing ta maw. Kal 70 pen cing ta. Tua ahih ciangah hiah kal 70, ni 490, kum 4 le kum 90 cin khit teh bang ci? 2300 a cin nadinga bangzah kisam lai hiam cih leh 1811 kisam lai ve. 1811 kisam lai in ah tua 1811 pen i gawm toh tak ciangah bang ci? 1844 ah 2300 hong cing maw. Aw, lungdam ei. Lungdam ei khai no. Tua ahih ciangah BC 457 panin ah AD 1844 kum pen 2300 lian, kum 2000 le kum 300 lian, cing lian maw. Inn pan calculation na hih kik uh maw. In ah hih dan tuat lian leng bel kum 1 khawng val maw kisam kha thei in ci, bang hang hiam cih leh BC pan ah AD i ku ca pen kum bem cih bang om lo maw, tua ahih ciangah khat dok ding maw. Tua pen zan nian zong hiah siaten, Sia Lian Pu in zong gen khin maw. In 1844 kum ah bang piang a le? Topa Jesu hong pai ding ci dawn ngeingai in ah bang ci? Pai lo ai na. Den a i tuat dan a tuat deuh in ah, tuat ngeingai in amau zong lawp lua e. Lawp lua in ah bang ci? America tai, North America tai, tua khit tak ciang Europe gam khawng lawh mang e maw. Lawp lua mi khempeuh in um. Ai a October kha 22 ni pen a cin ni ahih ciangah tua ni a Topa Jesu hong pai ding ci a a gen uh pen hong pai lo, hong pai lo takte bang ci? Na zuaupi uh hi ci e maw, mite in mawhsak. Pawlkhat ten nusia uh, um nawn lo. Ai hangah hih tengah mi tawmkhat note in ah bang Lai Siangtho hong en kik ci ni maw. Lai Siangtho hong study kik a bang ci hiam, hih i ni a, i tuatna la man sitset a, Topa Jesu hong pai ding, Messiah hong pai ding, sathau kinilh ding a cih, Jew-te a dingin kal 70 cihte la a hun lianlian a hong tung sitset a, bang hangah hih 2300 a cin ni lianin Daniel lian 8 a neu 14 sungah biakinn siansuah ding a cih pen bang hang Topa Jesu hong pai mahmah lo hiam ci a, deihta thu ngen study kik maw. In hih tengah tuate lakah ORL Crosser a kici pa maw, tua pa khat in bang sinpiah hong mukhia hiam cih leh hih Daniel a lian 8 a neu 44 pen ci maw, 1844 kumin a cing mah hi maw, 2300 a cing mah hi, a hangin ah ci maw, biakbuk ci ahih manin ah ci maw, Lai Siangtho lui sungah biakbuk in lim a na cingkhol hi ding hi ci hong mukhia e. In ah Lai Siangtho lui sungah en suk leng, hih tengah zan ni a zong siapan tampi tak hong gen khin maw. Tua ahih ciangah tuni a kong thugen ding pen siate in ah keima tampi tak hong huh khin e. Hong huh khin maw. In ah hang ken tun tawm ci le khat hong gen ding. In ah Daniel lian 8 a neu 44 sungah biakbuk 2300 khit ciangah kisiansuah ding ci a ciang ci cin ah leitung biakbuk ah bang kisem hiam cih pen amau hong en kik e maw. Tua ciangah Lai Siangtho lem kik in, Lai Siangtho lui lem kik in, Leviticus Siampi Laibu sung hong en kik in ah, tua tengah et tak ciang pen bang ci hiam cih leh hih tengah Pasian in ah Moses tungah hih vantunga dan lian, na muh dan lian in leitungah lam in na ci ahi ve. Tua ciang Pasian in ah mual tungah lak in ah bang ci, a muh dan lian a lamsak mate. Siam a tise na theih nop uh leh Siampi Laibu sung na sim leu cin maw. In tua tengah, hello, kingah kei pa kei. Ok, ngai. In ah tua hih pen courtyard ci ni maw, a pualam. A pualam ah pen zan ni a siaten zong gen khin, ken gen nawn lo ding maw. Courtyard, a pualam ah. Tua khit ciang hih pen holy place. Dei masa mate, dei masa, dei masa sungah hih tengah khuaimei vak, burning incense moh cihte a om maw. Tua ten zong Topa Jesu limcing, zan ni a siaten zong gen khin. Tua khit tak ciang hih pen most holy place in ah, siangtho bel mun ah. Tua sungah thukham singkuang om in ah, a tungah cherubim vantungmi om maw. Hih teng pen Pasian omna tokhom cih limcing maw. In ah overview ah pen hih dan maw. Holy place om, tua khit ciang the most holy place om maw. Most holy place om. Inah Israel mite inah bangci, nisim inah mawhna a sut tak uh ciang bangci, hih courtyard sungah tuu va paipih ahi ve. Tuu va paipih inah a mimuahten tua tuu tungah a khut nga inah thu ngen in, tua ciang a tuu amau go inah tua a si pen siampipa inah la inah hih holy place sungah a si theh e. Cihnopna pen tua mimuahpa inah Jesu Khrih Gumpa Honpa a san tak ciang inah a mawhna teng pen tua tuuno, Topa Jesu limcing ahi tuuno tungah kitransfer mate. I mawhna teng, i mawhna tang dingah Jesu in hong si i cihcih tua hi ve. Tua a sisan pen bangci, siampipa inah biak holy place sungah va theh inah bangci, tua mawhna pen koi sungah kikhol? Biakbuk sungah inah, holy place sungah kisil. Tua hi ciangah bangci, tua nisima tua dana mawhna pen theh, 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 kikholkhol lai ciang bangci, a tawpna ciang biakinn nin inah kum khat a khat vei ta pen siansuah loh phamawh mate. Hiah Day of Atonement ci inah kum khat a khat vei ta siansuahna pawi hong bawl uh ahi ve. Tua ni pen bangci, thukhen ni kici maw? Thukhen ni. Hinah cleansing zong kici. Mawhna teng sawpsiang ni biakbuk sung pana. Dena hih most holy place sungah ci ni maw? Kum khat a siampite khat vei ta hong lut inah, tua ni-ah pen amau scapegoat le Pasian keel le dawi keel cih ai hong sa na hi ve. Ai hong sa inah Pasian keel pen Sorry, pa kei maw. Tua ni-ah dawi keel le Pasian keel, Pasian keel pen go inah siampipa inah a si va la inah hih most holy place, siangtho pen munah va paipih inah va theh inah Israel bup aitang dingah mawhsutna va nei maw. Tua pen thukhen ni kici maw. Tua ni-ah pen Israel mite in zong amau mawhna sut uh hi ci maw. Bangzah taka nisima a mawhnate a mai khit zenzen a, a mawhnate pen a beisiang hi nai lo. Biakinn sungah a kitransfer pan. A hang tua ni hih Yom Kippur Day cia, Day of Atonement ni-ah pen amau siansuahpihna na nei maw. Tua ni-ah pen Pasian in mawhmaina a piak ah leh hih a biakbuk tau tungah bang cia meikang kilang inah Pasian inah a vekpi uh a mawhna maina pia. A hang a bangci mawhna, tua ni-a mawhna a thum lote pen bangci Israel mi hihna pana ki-cast out maw, kihawlkhia. Inah tua teng pana mawhna a maite pen bangci kua tungah kisuan a le siampipa tungah kisuan ahi ve. Tua nisima biakinn sunga si kitheh ci ni maw. Mawhnate a kitransfer teng pen a mai teng pen siampipa tungah kisuan inah siampipa inah a man tak ciangah pen hong pusuahpih inah dawi keel tungah a khut nga inah tua mawhna a mai teng pen tua dawi keel tungah transfer le thu ngen maw, phuisam ci ding maw. Tua teng pana tua mawhna teng pen dawi keel tungah hong tun tak ciang tua dawi keel pen hong ciah nawn loh nading munah kikhah ahi ve. Tua dawi keel inah kua limcing? Satan limcing. Siampi lian pan kua limcing? Topa Jesu limcing mate. In tua pen hih tengah dena Millerite te maw, 1844 kuma Topa Jesu hong pai ding hi cia a dawn ngeingaite lakah, a lungkia mahmahte lakah ci ni maw. A hang a lung, a Lai Siangtho hong sim kikte muhna ci ni maw. Tuate inah bang mukhia hiam cih leh hih tengah hih Lai Siangtho lui sunga, siampi laibu sunga mawhsutnate inah Lai Siangtho thak sunga te limcing hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah hih siansuah ni a ci maw, kum khat khat vei a a siansuahna inah vantunga bangci, vantung biakbuk sunga siansuahna limcing hi ci hong mukhia uh. Tua khit tak ciangin ah mawhnate pen biakbuk sungah kitransfer inah Day of Atonement ni ciangin ah a vekin kilakhia siang, kisiansuah gai hi ci tua hong mukhia uh maw. Inah tua Israel mite i ngeina tungtawn inah Tuate in ah vantung limcing hi, vantung a nasep, Jesu i nasep pen limcing hi cih hong muhkhiat tak uh tak ciangin ah, aw ci-in ah, hih 2300 a bei, Daniel a lian 8 a neu 14 a, ni 2000 le ni 300 a beina pen, Israel-te in ah kum khat a khatvei a bawl siansuahna vantungah a kibawl hi ci-in ah amau hong tel maw. En hih tengah den a i cih dan mah, mawhna pen sisan tawh, sisan lo tawh kimaisak thei lo ci, sisan kigo mate. Tua sisan pen bangci, biakbuk sungah kitei phei, tua khit tak ciang bangci, tua pen nisim, tua khit tak ciang kum khat a khatvei kisiansuah maw, tua pen judgment ahih kei leh cleansing kici maw, thukhenna kici. Tua ciangah tua mawhna a maite pen siampipa in hong pusuahpih in ah scapegoat a ci, dawikel tua kinga kik maw. Tua mah bangah Topa Jesu hong pai kik tak ciang mawhna mai teng pen Satan tungah, hoi, hih mawhna teng pen nang bawl ahih man nang tungah, mi siangthote mawhna teng ci ding in ah, ama tungah ki-transfer ding in, amah pen, aman mi siangthote mawhna teng a thuak ding hi ci ahi ve. Tua ciangah hiah justification by faith i cih pen, den a, Topa Jesu i upna tawh gupna kingah i cih maw. Tua pen bang hiam cih leh, mimawh khat in tuuno tungah a khut ngaina tuuno go mate, tua pen Jesu limcing. Jesu sisan hangin ah mi gupna ngah mate, mawhna mai. Aina singlamteh tunga a taklama gutapa dan mate, mawhna mai. Ina, a mawhna pen a bei siang hi nai lo, biakinn sungah ki-transfer phot mate. Ahi hang a tawpna thukhenna om lai mate, kum khat a khatvei ahi. Tua pen, tua thukhenna lim in bang ci hiam cih leh sanctification by faith. Sianthona mate. Sianthona limcing hi ci ve. Tua ciang glorification by faith cih leuleu ciang pen bang ci, vangliatna. Eite in ah Topa Jesu hong pai tak ciang i mawhnate mai ding in ah Jesu sisan tawh sawp siang zo, i sawp siang khit tak ciang bang ci, mitphiat kal a i pumpi si thei pan a si thei lo mun ah kikhel ding, tua pen glorification hi ta. Tua pen glorification by faith kici maw. Justification, pawlkhat ten pen amau Lai Siangtho a thuk kan lo lo ci ni maw. Tua ahih ciangah bang ci, justification by faith tawh na tawp ziau ve. Upna tawh dikna. Ahi hang sanctification lai pen bang ci a, sianthona, nisim in Jesu sungah sianthona limcing pen na zang nawn lo ci ni maw. In hih tengah pre-advent judgment in hih tengah, den a i cih bangah, hih thukhenna in ah sianthona lampi limcing hi, hong lak hi ci maw. Ok. Ding ni guai. I vekin ding ni maw. Ding ni la Lai Siangtho sim kawm ni. Ya, ihmut a cim loh na ding maw. Tam khat nui pian ni maw. Lungdam ei. Ok, na mu zo hia? Mu zo mah ni, a nuai-a Zolai tawh sim ni maw. Ok, one, two, three. Thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluan khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi, ci maw. Sisan tawh thukham, hiah Manglai according to the law ci, thukham a kizatna munah hi lo in ah, thukham tawh kizui in a cih ding maw. Ei lai a translate den tawm ci khial khial ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah hiah a nuai-ah sim leuleu ni leh. Hi, ahi zongin vantung nate in hih sangin a hoihzaw biakpiakna kisam hi. Hih tengah a taktak hi lo, vantung limte a cih pen bang ahi dia? Vantung limte pen leitungah, hiah dena Mosi a lamsak mate, biakbuk sungah a kisem nate pen vantung i lim hi ci, vantunga a kisem i a lim hi ci maw. Tuate na, tuate bangin a taktakah, a taktak vantungah zong siansuahna kibawl hi a cihna hi ve. Okay, next slide. Tua ahih manin a lim mihingte bawl siangtho mun sungah Jesu pai lo a, vantung mahmah ah va pai-in Pasian omna ah eite tangin tu-in amah a va kilak hi. Hih tengah bangci, Jesu pen bangci, holy place, siangtho munah, vantungah ci mate. Which are copy of the truth ci ve. A taktak i copy sungah. Hi lo, a taktak i copy sungah hi lo. A copy sungah ahi lo, mite i bawl sungah ahi lo, a taktak sungah va lut hi a ci ahi ve. A copy pen koi a om, leitungah dena Moses lam biakbuk mane, a taktak pen koi a om cihna, vantung a om cihna ahi ve. Okay, next. Kum simin siangtho pen munah Jew siampi lian pente amau sisan ahi lo, ganhing sisan tawh a pai zelzel bangun amah va pai themthum lo hi. Hih tengah Jews tenah hun lai bangci kum khat a khat vei siansuahna va bawl inah siampi lian penpa pen most holy place a siangtho pen munah va lut inah mawhsutna Jew mite a dinga, Israel mibup a dinga a va neihsak pen kum sima ai ve maw? Ai hang bangci Jesu pen bangci kum sia pai kul lo, khat vei bek. Ai na, vantungah bangzah vei bek kipai ding tua? Khat vei bek. Siansuahna khat vei bek om ding a ci ai ve. Okay, next slide. Tua bangin va pai zelzel hileh leitung piancial a kipanin a va thuak zelzel ding ahi hi. Ahi zongin amah biakna in amah biakna hangin a kimang paisuak a suah theih nadingin mawhmaisak nadingin hun bei kuan ciangin amah khatvei a kipia hi. Leitung piancial kipan tua a pai zelzel le amah pen a si zel ding suak maw? Tua hi ciangah bangci leitungah bel kum sima bel kihih maw, va pai zel siampi lianpa. Ahi hanga a taktak ahi vantungah Jesu khatvei bek pai hi, leitung bup a ding hi ci maw? Tua pen pawlkhat ten once saved always saved a lai a maw? Gupna i ngah khin nak le kitan thei nawn lo na ci zel e maw? Ina a tuamtuam a kila ci ni maw? Tuate bel pai nawn kan. Okay, na tu kik va le lungdam peuh mai le. I mut cim loh za ci pak ni maw? Okay, tua ahih manin ah vantung biakbuk pen a taktak in om hi cih pen tuni-a i sin ci ni maw? Ina tua vantung biakbuk sungah siampi lian pen Pa Jesu ahi. Eite tang dingin ah hong si in ah ama sisan keng in ah Pasian mai-ah eite tang dingin mawh thumsakna hong nei hi cih pen Lai Siangtho tungtawn in ah kimu hi maw? In tua ahih mah bangin ah hih tengah Mary Lake den ah Jesu hong pai ding ci a lamen mahmah 1844 kum a a lamente lakah ci ni maw? Tua tenah thu tua dan teng hong kankan Hebia sung khawng hong sim ci ni maw? Tua i sim daudau teng tua dan ah hong sim takte aw leitungah biakbuk om mah bangin a taktak vantung a om hi maw ci hong mukhia uh e. Tua vantungah biakbuk ah zong leitungah a kisem dan lian man a kisem ahi ve le maw? Tua tuuno sisan tangin ah aman ama sisan taktak a zang ahi ve maw, mawh thoih nadinga ci-a pen amau hong mukhia e. Tua hi ciangah bangci tua 2300 a cin kum 1844 pen bangci aw tanglai-a biakbuk siansuahna a neih kum khat a khatvei a neih pen 1844 kum in ah vantungah kipan ahi ve maw cih pen amau hong tel uh ahi ve. I tel sem e le guai. Dot na bawm hian tel loh khawng. Lungsim sungah dauh khawng om na. Ok. Om le zong nitak ciang kidong lai ni maw? Nitak ciang Q&A session om. Tua tengah, tua le hih tengah John N. Lowbrook a kici khat in bang ci hiam cih leh, tua le tua vantung biakbuk siansuahna bang hih zaizang ding hiam ci-a aman question na dong e. En hong kan in ah tua den a i cih dan mah. Tua siansuahna pen bang kihi hiam cih leh, the work of judgment, thukhenna. Den a Israel ten ah kum khat a khat vei siansuahna thukhenna a neih bangmah in vantung kihi hi ci amau hong mukhia maw? In hih tengah tua kipan a pen hiah Elon Everett a kici khat in ah tua pan Review and Herald ci-in ah lai hawm hong bawl khen, December kha 17, 1856 kum a lai hong print hong hawm in ah tua tengah investigative judgment cih lai kammal hong zang ahi ve man. Dawp, ei pawl ten bel hiah Siangngul Khuapau ten dawpkholh thukhen ci ang let maw? Dawpkholh cin. A hang ken dawpkholh a ci zong bel man mah maw, a hang ken bel investigative pen sittelna thukhen ci leng deih deuh sia kei maw? Tam khat kitel zaw deuh le kilawm maw? En bangbang a ci zong poi kei ci ni maw? Ok. Tua ciangah hih tengah bang Daniel lian 7 te, Daniel lian 8 a neu 14 te, Mangmuhna 14 te, tuate hong sin to tak hi tak ciang bang ci. Den a Siampi Laibu sungah 16, Siampi Laibu a lian 16, 23 sungah biakbuk thute in ah typology, limcing, vantung limcing ahihnate hong tel uh maw? Tua khit tak cianga Thuhilhsia a lian 12, a lian 14, Rom a lian 14, Hebrew a lian 8, a lian 9, a lian 10, Peter masa a lian 4:14 cihte mate, tuate a pan thukhenna kipan hi cihte bang hiam hong sim uh tak ciangin ah, hih ei Seventh Day Adventist pawlpi ci ni maw, hih Millerite pana a lungkia lo ci ni maw. 1844 kum a Topa Jesu hong pai ding hi ci a lamen in ah hong pai loh tak ciang a lungkia lo pawlkhat om e, Lai Siangtho hong study kik maw, tua banga hong mukhiate. Tuate in ah Doctrine of Investigative Judgment ci in ah hong pawlpi upna sungah hong guang maw. Tuni dong ei upna ci ni maw. In ah hih tengah tua banga upna hong om in ah, a hanga Satan in zong a mizat pawlkhat hong guang ci ni maw, pawlpi sungah. In ah early challengers cih cianga a langpan ci ni maw. Nai bangzah sa ta le guai? 12 le minute 8. Nai bangzah ciang ding a le? Nai 1 ciang maw? 12 lang ciang ci ni maw? Ok, nai lang khong hi hun la lai ni leh. Hiah ka mai-ah nai koih ning e. Mangngilh kha leng. Ok, hih pa in ah bang dana hong nial hiam cih leh, vantungah a taktak biakbuk om zenzen lo hi. Ciang ni a leh maw. Den a i gengen teng. Tua khit tak ciangin ah bang ci, Topa Jesu pen vantung a kah tak ciangin ah Hebrew a lian 6 a neu 19, 20na sim leng, Topa Jesu pen within the veil, puandal sungah lut hi cih khat om ahi ve. Tua puandal sungah lut hi cih ahih manin ah, Topa Jesu a van a kahtoh tak ciangin ah i holy place sungah om lo in ah the most holy place sungah lut pah hi ci a man nial e. In a phisian kikna veil cih tak ciangah pen puandei ci in ah, tua puandei sung pen amah, Lai Siangtho sungin bel most holy place, siangtho pen mun le siangtho mun ah lut hi ci a gencian a om lo hi ciangah, i biakbuk sungah lut hi cih hi limlim lel hi ci ahi ve. A hang hih pan pen bang ci, holy place ah lut lo in most holy place, a siangtho pen mun ah Jews te kum khat a khatvei a lutna mun ah, siampi lian pen pa a lutna mun ah lut pah hi ci a a man nial maw. Tua ahih manin ah 1844 kum a pen i hih investigative thukhenna kisam lo hi ci a a man nial maw. Tua pen ama nialna ci ni maw. Tua ciangin ah ama nialna khat ah pen bang ci hiam cih leh, hih Jews mite dan in ah Pasian in vantung a biakinn kisam zenzen lo hi ci a na nial maw. Hih pa pen Ken Wright maw, Ken Wright minthang mahmah. Tua khit tak ciangin ah hiah, hih pa leuleu pen Bullinger kici maw. Hih pan zong pen a dena pa i muhdan mah maw. In a taktak om lo ding hi ci, ci ni maw. Skip ziau ni. Tua khit tak ciangin ah, hih pa muhna tawm ci le khat en lai ni maw. Hih Lai Siangtho sungah, lui sungah Pasian vantung mite le Melchizedek in ah mi siangthote mawhna dingin ah siampi sepsak hi cih khat na om e. Tua ci ahih manin ah Jesu pen hih mawhmaisakna nasepna kihel lo hi ci a man na nial e maw. Tua khit tak ciangin ah, bang ci lai hiam cih leh, Topa Jesu pen vantung biakbuk siangtho pen mun sungah lut kul lo hi, singlamteh tungah si khin ahih manin ah, a tua mah thukhenna kisam nawn lo hi ci a na nial leuleu e maw. Tua khit tak ciangin ah, mawhna in ah, sisan in ah biakinn ninsak zenzen lo hi ci. Dena i cih pen a mawh nei mi in a mawhna mai in ah sisan pen biakinn sungah kitheh in biakinn ninsak ci ve maw. Tua pen hih pa in ah, tua sisan in biakinn ninsak zenzen lo hi. Biakinn a ninsak pen kua? Kineu hi, ci ahi ve. Kineu le mawhna hi. Mawhna i bawl tak ciangin ah biakinn direct in ninsak hi cih dan in ah aman na bang khat na khia ci ni maw, na nial. Tua khit tak ciangin ah hih pa leuleu pen Kellogg mate, Doctor Kellogg i za ngei na guai. Naupangte i zingsang teisa, cereal, Kellogg maw. Hih pan zong minthang maw. Aman zong pen bangci, vantungah biakbuk om taktak lo hi ci a gen maw. Tua i mawhna pen i lungsim sungah om in ah, hih i lungsim pen biakbuk hi na ci ahi ve. Ci dan maw, tua dan na nial. Tua khit tak ciangin ah, hiah Wagner maw. Aman zong bang na ci hiam cih leh, there is no internal, external need to investigate sin or cleanse a legal record from the heavenly sanctuary. Vantung biakbuk panin ah, ci, I mawhmai nadingin ah hih thukhenna a tuamin om lo hi ci maw. Dena pa ci mah tawh kibang. In, amaute muhna pen hiah pawlpi in ah investigate ci, sittelna kinei kik ci ni maw. In ah sittelna a kineih kik tak ciangin ah, amaute muhna pen man lo hi ci-in ah pawlpi in nial maw. In hih tengah a dang khat, Australia te maw. Australia te Fletcher a kici khat, 1947 dong maw. Tua pan a bang hiam cih leh amah pen Avondale, tua hih Sydney University, ei pawl Seventh Day Adventist ah pen amah pen bang hiam cih leh Lai Siangtho tawh kisai a lai a hilh maw. Tua pan a bang na ci hiam cih leh hih tengah sanctuary tawh kisai ei pawl i upna pen aman na nial e, sang lo maw. Sang lo ahih manin ah pawl sung pan amah taikhia. Tua khit tak ciangin ah hih tengah European panin ah, Corradi a kici khat maw. Tua pan zong amah hih investigative judgment cih ciangah hih Topa Jesu hong pai ma thukhenna a omna pen aman zong sang zo lo ci ni maw. Bang hiam cih leh hih 2300, Daniel lian 8 neu 44 sunga pen, in ah biakbuk siansuahna kawk hi lo in ah ci maw, gospel reformation puahphatna gen nuam hi zaw hi ci-a aman na nial e ci ni maw. In ah tua ahih ciangah pawlpi in ah 1920 panin ah 1960 kikal sung ci ni maw, hih doctrine tawh kisai in ah kum 5 vilvel sung research kibawl in ah, presentation kibawl maw. Tua tengah paper, 45 paper, 45 paper ci a dal 45 bek hi lo. Presentation khat a dal 100 bang a om ding maw. Tua pen amau 45, mi 45 bangin ah presentation na bawl maw. In ah amau research nasia takin na bawl. Tua khit tak ciangin ah bang suak hiam cih leh Anderson in ah last generation theory cih khat hong at in ah, tua pen den ah tua sungah bang om hiam cih leh atonement ci. Hih Pasian tawh kilem kik nadingin ah ci maw, mihingte in ah mawhmaina ngah nadingin ah Calvary singkhuam bek ah bei nai lo hi. Calvary singkhuam khit ciangin ah Jesu in ah biakbuk sungah va pai lai, na sem lai hi ci hong mukhia maw. Tua khit tak ciangin ah bang ci, last day of investigation cih ciangah pen tua biakbuk sungah kum khat a khat vei a pai dan mah in vantung a khat vei va pai in ah 1844 kum ah biakbuk a siangtho pen mun sungah va pai in ah tua tengah Topa Jesu in ah thukhenna, mihingte adingin ah mawhmaina thukhenna bawl in ah tua khit tak, tua a man ciang bekin ah mawhna khempeuh a zung a hiangin bei siang ding hi ci maw. Tua pen hong mukhia hi. In, a dang khat, Australia pan a minthang mahmah ci maw, Desmond Ford thu tawmcik khat in sung ni maw. Desmond Ford, Robert Bruce Smith, tua ci Edward E cihte maw, Heppenstall, Hans K Larondere cihte maw, tuate zong amau hih biakbuk thu tawh kisai a pen nasia taka objection nial uh ci ni maw. Tua laka a minthang pha deuh hiah hih pa maw, Desmond Ford. Amah pen khauh mahmah maw ci ni maw. Amah pen hiah Sydney ah ei pawl Seventh Day Adventist Avondale University ah college ah maw, Head of Theology Department. Theology hih upna tawh kisai a pen amah pen makaipi ci ni maw, head a sem ci ni maw. In ah tua pan ah bang hong at hiam cih leh hih sanctuary service, hih biakbuk tawh kisai in ah 1844 tawh, tua khit ciang Daniel lian 8:44 tawh kisai in ah a san zawh lohna page 991 hong at hi ci maw. Aman hong at, hong nial ci ni maw. In a hang ama ii muhna pen pawlpi in ah nasia takin ah ki investigate, sittelna kinei in ah a man lohna nasia tak ki prove ci ni maw. Ki prove in ah a tawpna amah pen hih a nasepna pan ah kikhawlsak ci ni maw. Kikhawlsak hi. In ama ii muhna, ama ii rejection ci ni maw, ama ii san zawh loh pawlkhat en suk lang tawmcik khat maw. Aman bang sang zo lo hiam cih leh hih tengah year day principle. Den ah Ezekiel lian 4 neu 6 sunga ni khat kum khat na tuat ding hi a cih pen aman sang zo lo maw. Tua khit tak ciangin ah Daniel prophecy te, tua khit tak ciangin ah Daniel lian 8 den ah i sim pen, tua pen 1884 kumin hi lo in ah, BC 211 pan 160 in tangtung khin hi ci-a aman gen maw. Tua khit tak ciangin ah Daniel lian 18 neu 44 pen sungah zingsang le nitak biakpiakna ci ahih manin ah ni khat cing lo hi ci-in ah aman 2300 a la lo in ah 1150 na la e maw. Cih dan maw. In tua tawh na nial. Tua khit tak ciangin ah Daniel lian 9 pan 8, Daniel lian 8 pan 9 te maw, tua sunga hi BC 457 pan kipan, AD 27, 31, 34 cihte maw, 1840 a man sang lo maw, tua khit tak ciangin ah Daniel lian 7 sunga thukhenna pen mi siangthote tunga thukhen hi lo in ah ci maw, hih kineu mate, Pasian langpangpa tunga thukhen hi. Tua khit tak ciangin ah mawh sisan in biakbuk ninsak lo hi cihte kipan. Tua khit tak ciangin ah Siampi Laibu sunga biakbuk in ah vantung limcing lo hi cihte a kipan a man nong nial, nasia tak a hong nial maw. In ah nasia mahmah, heavy mahmah, amah hong nialna pen, amah pen college, university a pen professor ai ciam maw. Ei pawl a sem hi lai ai ciam. Heavy mahmah, amah i nialna pen. Tua khit tak ciangin ah bang nial lai hiam cih leh Hebrew sunga dena dinsa i simte maw. Tua pen Topa Jesu pen vantung a kah tak ciangin ah, AD 31 a kah tak ciangin ah most holy place sungah direct in lut hi. Tua ahih manin ah holy place sungah lut nawn lo ahih manin ah 1844 kum sung panin ah tua siangtho bel munah a lut kisam nawn lo hi. Cih zah dong a man na nial lai a. Thuk mahmah maw ama nialna pen. Tua khit tak ciangin ah i all atonement judgment blotting out sin was complete at the cross ci. In ah atonement, siansuahna, Pasian tawh kilemkikna, tua khit tak thukhenna dena kum khat a khat vei a lutte, tuate pen a tuamin kisam nawn lo in ah singlamteh tungah Jesu in a vekin sem khin hi a ci hi ve man. Tua dan a nial maw. In ah tua bang ang nial tak ciangah pen amah pawlpi in zong nasia taka hih Daniel tawh kisai Revelation tawh Daniel and Revelation Study Committee ci-in ah DARCOM maw, DARCOM committee in phoih ngiat e. Phoih ngiat in ah Daniel le Revelation sung pen nasia taka research kibawl, hih fourth i ong bang cia ong attack na teng maw, kihi hi ci maw, ki study kik ci ni maw. In tua teng pan ah bang kimu khiam hiam cih leh dena hiah Christ ongoing high priest ministry, te Topa Jesu in tu laitak a siampi lian pen sem a, vantung biakbuk siangtho pen mun ah eite a ding ah Atonement Day, Israel te na, Jew mite na kum khat a khat vei a hih pen tua sungah lut in ah thukhenna kipan ta hi cih pen siang tak le khauh taka ong mu maw pawlpi in ah. Tua khit tak ciangin ah i hih atonement cih pen Pasian tawh kilemkikna ci ni maw, mawh siansuahna pen singlamteh bekah bei lo in ah ci maw, heavenly sanctuary, vantung biakbuk sungah zong khatvei siangtho pen mun sungah lut kik in ah na sem hi cih pen amah pawlpi in ah nasia taka tangko khia maw. In hih pen dena i gensa ci ni maw. In tua khit tak bang ong gen lai uh hiam cih leh hih DARCOM te na dena ni khat kum khat a tuat ding a cih pen zong pen approve nading a mun 20 ah evidence, Lai Siangtho tungtawn a mun 20 ah evidence ong mukhia maw. Tua khit tak ciangin ah Daniel lian 8 a neu 9 sungah hih BC 457 pan kipan i cih te khawng mate. Tuate, tua khit tak ciangah i hih sisan in ah biakbuk, mi siangthote mawhna a mai sisan in ah biakbuk ninsak hi. A mawhnate pen biakbuk sungah kitransfer mah hi cih tuate ong mukhia. Tua khit tak ciangin ah Leviticus siampi laibu sungah sanctuary biakbuk in ah vantung a taktak limcing hi, typology, typology cih ciangah limcing mate, limcing hi. Tua khit tak ciangin ah a tawpna ah thukhenna in ah Pasian mite mawhmai nadinga thukhenna mate tua Atonement Day a cih pen 1844 kum in ah kipan hi cih pen amau nasia taka evidence le proof tawh confirm maw. Tua pen tu dong hih pen holy place, hih dan maw, holy place, most holy place mate. En hih pen Topa Jesu hong pai ding pen hih minute kuan sam lai maw. Topa Jesu hong pai ding pen kuaman thei lo maw. Amah pen Lai Siangtho tungtawnin ah tu laitakin ah siangtho bel munah om ta hi. Mi siangthote adingin thukhenna semsem, 1844 kum panin ah semsem lai hi, tu dong sem lai hi. Tua a man tak ciangin ah Topa Jesu in ah a siangthote siangtho ta hen, a dikte dik ta hen, dik paisuak ta hen ci-in ah tua a si thehna mate kuang beel deihtak leilak a pai in ah hong pusuak dingin ah a siampi puan suah in ah kumpi lukhu khu in ah minthanna vangliatna tawh hong pai dingin mi siangthote la dingin pai ding hi ci maw. Tua pen i upna hi. In bang hun ah hong pai ding? Thei lo mate, kuaman thei lo. Spirit of Prophecy, Lai Siangtho siamte in hih leitung pen bangci kum 6000 hi khin ta hi ci ve. A yang hih Australia khawngah ban citizenship phina khawngah kum 40000 khawng pha ta ci ve maw, ai na. Tua te bel Lai Siangtho tawh kituak lo ci ni maw. A yang i on nop mana kum 40000, 60 ci pang mang e. Inn ka tun ciang sava mah ci teitei dong a cih dan mah. Ok. Kamsangnu bangin ah hiah Spirit Prophecy 43 vei gen maw. In Pasian in ni guk sung na sem, ni sagih ni tawlnga. Jews te pen kum 6 sung lo khosak in ah, a kum sagihna tawlngasak in lo khosak lo. Tua pen sabbatical year ci-in ah, Sabbath kum ci-in ah na tawlngasak ngiat maw. Kum khat, kum nih, kum thum, kum li, kum nga, kum guk lo khosak, kum sagihna tawlngasak. Tun hih tengah mipilte, Bible scholar te tuatna ci leng pen leitung piancil pen BC 4004 a kipiangsak hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu hong sih AD 31 pen leitungah kum 4000 cing khin hi ci maw. AD 31 ah leitung kum 4000 cing khin ci-in ah amau na tuat. Tua hi leh a dang kum 2000 a cin nadin bangzah kisam lai? 2026 pan 31 dong leh 1995. 2026 pen amau i Lai Siangthote siamte tuatna tawh kizui in pen 1995 hi ta hi ve. Ahih ciangin 2000 pan 1995 dong leh kum 5 cian lai maw. 2026 ahih ciang kum 5 behlap leh 2031 ciang kum 6000 cing. In ah vantungah kum 1000 mang ding ci-in ah, Mangmuhna lian 10 sungah om maw. Tua leh leitungah kum 6000 om. Jews te kum 6 sung na sem in lo kho in kum sagihna tawlnga. Pasian in van le lei ni guk sung bawl, ni sagih ni tawlnga. Ai na, leitung kum 6000, a kum 7000na pen vantung hi ding hi ci maw. Tua pen a sawt lo in ah hong tung ni hi. 2031 bel kei ei tuat mawkmawk ci ni maw. 31 a bei, leitung bei ding ci lo ka hi maw. In ah a naizia i gen nopna hi maw, a naizia. A naizia i gen nopna. In bang piang lai hiam cih leh 2030 ciang a bangci UN in a sep loh phamawh. Zania zong gen khin maw, i discussion sungah. UN pen leitung gambup 159, 195 kipawl, tuate in ah bangteng thukim hiam cih leh hih tengah goal 17 na nei ve. Tua goal 17 lakah hih tengah no poverty, no hunger, zero hunger cihte hong om suk. Tua tengah hih tengah climate change, climate action mate. Tua leitung bup selotai cia bangci climate action, climate action ci ci mate. In ah, bangci a, leitung pen teek lo ta, selo ta ahih manin ah, kal khat in ni khat pen bang hia, i tawlngaksak loh phamawh hi a ci ta uh ahi ve. Tua ciang bangci, kal khat ni sagih, kal khat ni khat tawlngaksak ni bang ni hi ding a na om maw le koi. Sunday ni tawlnga ni hong ci ding ahi ve. Ai na, tua pen sawt lo hong tung ning maw. In hih tengah tua UN te i ngimna tawh kisai a pen hih tengah Facebook ah maw, khat in ah hong comment na simsak ni maw. Tua pa pen Atkinson kici in ah, tua pa in ah bangci hiam cih leh hih UN te i 2030 a UN te i mission pen bang a deihna hi ding hiam ci-in ah, aman comment a piak tak ciangin ah, hih tengah bangci hiam cih leh, this is not a conspiracy theory. Hih pen conspiracy theory a ki-um mawkmawk, a theory mawkmawk hi lo hi ci maw. In ah, hih tengah New World Order a zang nuam uh hi ci ahi ve. Aman comment maw, tua pen ei comment na tek zong om ding ci ni maw. Hih pen ama comment na gen ci ni maw. A A tawpna dingin ah, Late lian 9 a neu 5 sim ni maw. Hih tengah, siatdenna sungah galte beimang hi. A khuate uh na zung lot a, amaute kiphawk kha nawn lo hi, ci maw. Migilote a genna hi ve. Topa i sung pai takte bang ci, migilote pen kizung lot ding, mawhna teng bei ding, mate. Amaute kiphawk kha nawn lo ding hi, ci. Tuni ah hih lai munah om, mate, sanggam u le nau, online pan a ngaite in zong, mate. Topa i sung pai tak ciangin ah, ready kim dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen, ci. Hong gen nuam ing ei maw, in. Ok, tawpna thu ngen ziau ni maw. Hai le siangtho a vanglian kong biak uh Pa Pasian, lungdam ung ei, ka hunte uh ka kipatna laizang a tawp dong hong ompihna man lungdam ung Topa. Nangmah thu le late a za a ngai mi khempeuh tungah Topa, nangman Kha Siangtho in na huh inla, teltheihna, lungpilna na piaksak inla Topa aw. Nangmah nihveina nong pai tak ciangin a kote in ah khat zong pelem lo in ah Topa, nihveina nangmah vantung gam a luah thei dingin ah mimal kim khat ciat nong huh ding deih in leh Topa, ka hun neih laite khempeuh nangman nong makaih ding deih in ka Topa Jesu min suang kong ngen uh Pa Pasian aw.